Hindi audio ka. Okay. Hello, where you my topic thing aber jacket. Oh, jacket. Oh, jacket. Baik lang na. Bakit? The lots of colors. Of It's colors. purple. Okay. This one? Yeah. No. This one. Blue. Lamig. What is this? This is red. This Spider-Man. Yeah. Dali lang. Yeah. Achilles tayo. Ay, tanaw ka daddy. Tanaw kay daddy ay. I'm cold, guys. I'm here. Alin dati na kay maigo dira ka. Achilles. Here ni Achilles na. Look, my hair. Yeah. Help. My hair. Owie. Dali lang. Kalam? Yeah. Dali lang. Dali lang. Tanaw kay daddy ay. Dali lang. Hindi mag. Dali lang ay. Achilles. Bibi. Bi. Red. Oh, red. Oh, mamaya ng red. Bi. Blue anay, blue. Bi, dali lang. Hindi pagkuhaan kay makatalan ka karon. Be, kay nagaan laway la. Ah, ara sa baba mo doon? Red. I want the red, not blue. Not blue? Yeah. Okay. Red. Maybe dali lang, maybe. Dali lang. Red. Red. Sige ah. Ning red? Yeah. Like. Ay, pwerte na ka mubo. Karing black lang anay. What? I found a fruit house. Where's the nut? Fish. No? Ne? Di, dali lang. Ano naman? I'm just angry. Maybe. Isa dali naman. Hindi mo. Ano man naman? Hindi pala mag. Ah, kilis ba? Ay, ano?
Bebe, close mo to. Mata. Hindi pag ano gani kay makadto sa ice mo. Hindi gani kay mga Kaya ara na sa baba mo eh. Oh. Diin katol. Tutol. There's Ngari oh. Oh, wala na. Hindi pagkuan kay nga bebe ang dila mo be. Git gawas abay mo baba tinga sulod sa baba mo. Hindi pag i-close lang baba mo. Be. I-close. Bebe, close. Close eyes. Bebe, Sige close na, eyes. daddy. Listen na kay daddy. Ah. Bebe, I'm reading. I'm okay. Okay. bebe ang likod. Diri na lang o diri oh. Gamay na lang. Gamay. Be? Gamay na lang, ano. Mom, daddy, dito sa... That's really nice. What's the red one? Spidey, not you. Be? It's a one. Be? No, Ay. but wait a minute. No, mas here. Mommy, daddy, sigagit sa ako ng Gusto mo gali? Ari. Diri lang sa dalom. Suklay, gini dahil sa kaupli ba? Ano nga itong ginamit kayo natin? Blue? Red. Oo, blue. Purple. Blue. Ari, 3-0. Mang 3-0. I want purple jacket. You're a girl. Ano man na? Ano ginaibit nga? Makadto na sa ice karon. Wala eh. Kadto sa ice mo, mapuling ka karon. Red is tapos red. Ano gusto mo, red? Yeah, red. Yes. Tell me. I want. You want red? O, sige. Okay. Oh, yeah. Yay! Naami ang red gali ba? Be? Gamay kay Aki. Hala. Cute. Wow, naami gali ang red. May color pa, may color. Naami gali. Be, diri sa piyak be. Ay, oo, naami ang red. Red? Nami. Oh, wow. Wow, gwapo si Achilles. What's your mouth and eyes? What's your mouth and eyes? No, I said you're out here. Masiyat sila maminining.
Ha? Hindi, naglakad sila. Ay, oo, dali. Be? Ari o red o. Oo, no. Nami gali. Nami gali ang red. Be? La. Diri sa likod ay buta panantang red. Duko anay duko. Nga mo na. Nami gali ang red yan no. Nami siya oh. Nami. Pero gamay. Gwapo. Gwapo agi ya be. Kapugit nung nga sa akin. Ay, hindi lang. Muna. Sandal kay daddy. Ay, si Spider-Man talo. Ay, red gali kay Spider-Man. Yeah. Yeah. Yes, Daddy. Dahil lang. Yes, daddy. Yes, Daddy. Spider-Man. Wow! Gwapo gali! Yad! Pugi! Ariyo ng blue nga kwan, si Superman nga blue. Superman, be? Superman. Superman. Yan, Superman? Yeah. Yeah. Maabuli si Superman. Maabuli si Superman. Ay! No. Be, close eyes, be. Close your eyes, babe. Close eyes, babe. Close eyes. Close your mouth. Close your mouth. Close your mouth. Yeah. Dahil lang. Ang gantig Andrea. Wait lang. Okay, wait. What's over here? Oo, ang hair ni Superman. Oh, wow. Hindi na ka ba study ka rin, daddy? Kina-study na ko basa? Ha? Hindi na. Hindi, thank you, daddy. Gusto. Careful, daddy. Ha? Careful. Careful? Yeah. Okay. I'll be careful. Wow. Careful. Bubble should off. Careful. Careful. Wow, guwapo na ba? Careful. Di ba, daddy, guwapo na si Aki? Careful. Di ba, daddy, guwapo na si Careful. Aki? Daddy? Careful. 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 Almost na ang Aki. Careful. Ito na? Done. Ah. Yeah. Done na si Aki. Ay, gusto mo snacks. Yan, snacks? Ate, Martin. Martin. Ate, Martin. Ano gabi? Martin, ate. What's Martin? Atan. Nito? Yeah. No. Turn ni ate? Girl si ate. Nakat na si ate. Nakat oh. Nakat na si ate. Ginakat kay... Kaya ate girl. Girl na si ate, hindi na yan. Very good na si ate. Ha, katol? Be. Close mouth. Close eyes. Be. Close eyes. Pwede lang. I will cut that. Bebe, ipakita na yung video sa gwapo si Achilles, be. Wow. Oh yeah! I'm a nice Wow. superhero. Ang mga banghod.